I've arrived again. Premièrement, beau petit cocktail. Arrêtez de laver vos champignons sous l'eau. Les champignons, c'est des déposés dans le bouillon. Ça a été là ici. On fait un problème, je veux soit encore là, c'est une herbe fine, orange, c'est devient plus que c'est fin, plus que je trouve plus pour vous, et on arrache. Et on vient écraser l'autre. 2, 3, 2. Mais tu m'y mets. Voulez-vous chacun un bol, guys? Et venez me...